pengalaman, pendapat dalam forum nyoe, dengan Tani Muda, kelompok ureuëng nyan, yaitu komoditi cabe, bahagian dari SL Academy. Untuk uroe nyoe, mungkin arahan dari Pak Koordinator ilée, untuk akan disampaikan lé gobnyan. Wakil Bupati. Jadi kegiatan selama nyoe walaupun agak-agak terlambat, mungkin lakée meu'ah bak gata, mungkin janji poh 9 nyoe ka poh 10 leubeh. Ka berlarut-larut hampir 1 jam lebih. Jadi gohlom troh cit. Nah, jadi untuk pat-pat na kekurangan, kelebihan, silakan sampaikan. Inoe di nyoe tadiskusi bersama-sama untuk kemajuan geutanyoe. Tapreh lé 15 uroe jadwal untuk tanom. Tapi meunyoe wilayah timu ini na awak Medan, mak Medan dari Lhoksukon, Kudi, mantong Kudi, awak Medan nginap di tempat nyan. Nyoe inoe na dari Geurugok lah sahabat. Yang kita harapkan, mungkin tu yang mungkin pat-pat kelompok laén nyang kureueng bisa terisi dengan tapeugét kegiatan lagée nyoe rupa. Jadi untuk yang kita harapkan bunoe yang di apa, di Tanjung Malang mungkin padé umu padé kan? Umu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. 16. Puji syukur kepada Allah, salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penghormatan saya kepada teman-teman dari dinas, beberapa yang atur keunoe, BPP dan ketua kelompok dan anggota serta peserta temu tani hari ini di Lhokseu. Jadi, temu tani nyoe mungkin kegiatan sering dilakukan inoe di Lhokseu. Mungkin pengalaman dalam inoe bagian padi. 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 Jadi, bacut tabi informasi soal masalah temu tani nyoe. Temu tani nyoe lebih keu bukon tapeugah agenda pertemuan untuk bagi informasi rahasia negara. Jadi, rahasia berkembang majunya sebuah negara, majunya sebuah negara karena ketahanan pangan. Tiga ekonomi pangan. Sektor pangan tanyoe udép sabe. Jadi, meunyoe nyan udép, pasti jih tanyoe udép cit. Tapi yang ditekankan tidak hanya pangan, tapi hal lain juga. Karena dengan aktif kelompok tani, mungkin geutanyoe jeuet talawan Kementerian Desa. Meunyoe desa target jih one village, one product, saboh gampông, saboh produk. Saboh gampông na pula produk peue sinan. Di tanyoe saboh kelompok tani minimal kan na lhée boh produk. Jadi kan talu rencana Kemendes. Hai lam saboh kelompok tani tanyoe na tapula padi, na tapula jagong. Di samping TV na tanaman-tanaman. Ya, semoga saja na aturan, na program dari di desa, di gampông, implementasi, tapi aturan ka na bak Kemendes, hanya saja belum na tindak lanjut di gampông-gampông untuk peugét nyang lagée tanyoe peugét, tapi prinsip jih lebih pembangunan yang memberi, yang lebih mempengaruhi pendapatan masyarakat. Meunyoe jinoe kan belum trok na, mantong jiôh bacut lagée jalan. Memang pengaruh na, tapi agak sedikit jauh. Tapi berbeda ketika geupeugét program peugét pageue, geubi jaréng dan pula tanaman, nyan mempengaruhi le hal. Manakala angka stunting musim meunan. Geutanyoe tapajoh makanan hana pestisida, organik, hana tapula keudroe. Hana mungkin dak semprot K-3 that, ata pajoh keudroe. Jadi dengan lagée nyan, kemungkinan temuan-temuan Pak Indra soal TBC mungkin akan mengurang. Mungkin posyandu ureuëng tuha ketika dibagi gulée kan agak aneh. Gulée pih bacut. Pada prinsip jih kan Leubeh masif keutika tayue tanom keudroe. Jadi nyan gohlom teulaksana, mungkin nyan misi visi nyang harôh tapeulaku lé tanyoe hinoe di keulompok tani. Jadi, meunyoe peungalaman lôn tuan, leubeh fokus keu, ya, geuh nyan keu peumbangunan desa, leubeh keu mengorganisir masyarakat di gampông-gampông. Meunyoe lôn di keulompok tani, hanya mengorganisir masyarakat nyang fokus bagian Kulacapi. Nyan lôn organisir, lôn peugöt administrasi dan sebagainya, dan tamita bacut-bacut peungalaman meunyoe jinoe na masalah rayeuk, karena bak capi pih ka jipakat beuda, ka jitamboh tu. Hai bahasa sederhana jih keriting. Jadi gohlom na solusi, mungkin lôn bakal berupaya untuk meurumpok rakan-rakan nyang ahli bagian nyan, termasuk na ngon tanyoe sidroe dari AU dan dari Bireuen, na Makmur sidroe. Tapi gobnyan hantom keriting nyan untuk kasus-kasus nyang teungoh kamoe alami. Mungkin agak brat. Nyang keu seulanjut jih, keulompok tanyoe, lheueh lôn jak keudeh u Lampung, lôn kalon perkembangan di Lampung, termasuk, peue kheun, teknologi smart farming nyang diterapkan sideh, seubeutôi han keutinggalan jauh dan awaknyan pih peugah hana hayeue that. Mantong teungoh berusaha. Jadi, meuseu ideh soal padi nyang booming, nyan leubeh keu semprot pakai drone. Pakai drone. Hanya saja nyang po nyan kon pemilik, kon petani, kon BPP, tapi buyer, buyer, buyer. Produk. Product buyer. Product buyer. Jadi buyer ketika dipromosi produk-produk jih, dimitalah nyan menjadi target promosi nak booming. Nah, jadi bukan berarti tanyoe han jeuet maju, tapi hai berusaha cit untuk lebih baik ke depan. Tapi meunyoe masalah nyang tanyoe hadapi kan, meunyoe jinoe kan, meunyoe bak padi, leubeh keu padi kuneng kan, hana gét ibeudôh macam mana kan. Jadi meunyoe ideh, sering cit lagèe nyan, tapi gohlom na solusi. Na kali treun-treun u lapangan memang sering kejadian lagèe nyan. Dan karena pih pengaruh perubahan tanoh ka sering tapi pupuk. Perubahan tanoh jih berubah cit, jadi harus na perawatan laén keu tanoh nyan. Jadi, perkembangan-perkembangan ideh dijelaskan bahwa le kekayaan alam tanyoe nyang dimanfaatkan lé gob. Le kekayaan alam lagèe contoh meuseu pineung, kan, tanyoe na pineung, tapi nyang cok manfaat mungkin ureueng daerah laén, ureueng daerah Jambi miseue atau daerah-daerah laén nyang likot internet, ureueng nyan dimanfaatkan teknologi kemajuan, teknologi informasi untuk imeukat pineung. Jadi watèe imeukat pineung, peugah pineung Batara ini itu that lagak, hono ka muboh. Tanyoe bloe meuhai-meuhai. Watèe tacik putôh pat, ilikot meuh pabén ni puh. Calang. Jadi ketika meuseu tapeusan, tacik pat icok, ternyata hinan cit. Ya, lagèe nyan. Jadi ureueng igob memang hana lampôh, tapi manfaatkan keubeumpuhan teknologi nyoe untuk imeukat barang tanyoe sendiri, nyang bloe tanyoe cit kadang-kadang. Itu dah pikir daerah gob leubeh lagak. Karena tanyoe ureueng dunia ketiga cenderung kita ikuti negara maju, daerah lebih maju dari tanyoe. Jadi tanyoe dah pikir daerah gob lebih hebat, padahai meunyoe dari produk le tanyoe, insya Allah bacut meunyoe saboh-saboh produk lagèe pineung le tanyoe cit. Jadi walaupun han lheueh lembu isa, minimal tanyoe barang tanyoe ka ipeubloe gob. Walaupun ka lembu isa, barang tanyoe ka ipeubloe gob dan tanyoe pih ka ketinggalan. Mungkin tanyoe hana fokus karena pemuda-pemudi tanyoe lebih fokus ke kerja di pemerintah, cari perusahaan, ya kan. Kadang-kadang jeuet keu digital marketing, YouTuber, macam mana. Tapi tuwoe keu keindahan dan kekayaan alam yang hana talestarikan. Jadi, lagèe nyan mantong dari ulôn tuan, share informasi singkat dan semoga saja adak jeuet tanyoe nyang kelompok nyang na inoe lah, saling berbagi informasi rahasia. Jadi memang tapeugah rahasia, pakon tapeugah rahasia negara. Karena memang rahasia bertahannya individual petani. Karena kadang-kadang peue rahasia bak padi droeneuh sehingga droeneuh sagai göt di cari perusahaan, ya kan. Kadang-kadang jeuet keu digital marketing, YouTuber, macam mana. Tapi tuwoe keu keindahan dan kekayaan alam yang hana talestarikan. Jadi, lagèe nyan mantong dari ulôn tuan, share informasi singkat dan semoga saja adak jeuet tanyoe yang kelompok yang lain nyoe laén saling berbagi informasi rahasia. Jadi memang tapeugah rahasia, pakon tapeugah rahasia negara. Karena memang rahasia bertahannya individual petani. Karena kadang-kadang peue rahasia bak padi droeneuh sehingga droeneuh sagai göt di ureueng laén kabeh mirah-mirah macam mana. Bak lôn na capli kabeh tukui-tukui kok droeneuh bisa kok göt tepat-tepat boh. Jadi rahasia-rahasia anda bagi demi kemajuan petani lain. Jadi ketika rahasia dibagi, otomatis han bakal mengurangi pendapatan atau ya pendapatan droeneuh lah, han bakal, tapi Allah bakal memberi lebih mungkin. Karena dengan demikian masyarakat lain juga terselamatkan dengan informasi yang droeneuh bi dalam temu-temu tani geutanyoe untuk nge-share yang memang yang lebih penting. Ada baik jih dak meuneutém memang terjun langsung, ambil andil langsung u lapangan, tapraktekkan kiban cara taantisipasi atau neubagi rahasia dari praktek sampai selesai. Ya, lôn harap rakan-rakan bersedia lah hi lagèe nyan. Termasuk ureueng inong kan, hana lôn ragukan, meunyoe di Lhok Buyun kan, hana lôn ragukan. Semoga saja mampu pih lôn peugöt lagèe nyoe di gampông, na rencana cit. Jadi bagi-bagi cit informasi ketika meurumpok ureueng gampông Darlin ngon gampông Lhok Buyun, peue na rahasia, untuk rahasia-rahasia dalam bertani atau pakon rahasia nyoe perlu dibagi ya, karena memang apa nama, pasar, keseimbangan pasar nyoe memang hana. Nyoe masalah rayeuk informasi memang di pasar. Meuseu yum capli hinoe atau yum padé hinoe jibloe 4800 karena memang han sép informasi, pat laén kadang jibloe 52. Meuseu hinoe yum capli 42, kadang idéh 63 di tanyoe. Lagèe nyan. Jadi informasi tanyoe hana habéh trok sehingga le hana teupeu karena kurang informasi. Nyan keuh sering memang dalam ekonomi disebut pasar hana sempurna nyan awak. Demikian dari lôn, mungkin kurang, sangat kurang ya, lôn bri informasi keu droeneuh dan semoga saja tanyoe kompak sabe. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Keumbali lom göt timoh, ôn nyang cikok bunoe atau nyang ka keureuteng bunoe han puléh, tapi muncul baru, alhamdulillah, dan normal kembali. Nyan ban. Nyoe selain dari perwakilan lhèe boh kelompok nyang hadir uroe nyoe, neubi peukheun pengalaman dari, baik dari selain dari bunoe ka 2 buleuen. Jadi dalam 2 buleuen nyan ulat-ulat peunggerek batang nyan hana keunong. Cuma nyang na untuk jih lagèe bukon, lagèe kerimu-kerimu nyang sagai. Karena bukon dalam bukon proses ubat Kuractor nyan bak padé jih phét. Jadi karena phét nyan mungkin hama-hama nyoe jiôh, lagèe tikoh meunyoe phét kan hana galak jih. Nyan sagai nyang na peungalaman di teuntang masalah padé lôn. Cuman hana lôn praktek cit. Oh, kalau. Karena han lôn teujeuet praktek, karena tanyoe pun padé dua ranting. Pun praktek. Sabab bukon droe Kuractor nyoe kan memang bahaya jih. Kreueh ubak jih. Nyan sagai beutôi peungalaman teuntang padé. Nyang ka lheueh disampaikan pengalaman. Kemudian tambahan bacut teuk dari Pak Mustafa. Jadi mengenai seumé bijéh padi, meunyoe na maré bijéh nyan 1 kilo atau saboh sak jih na nyang 2 kilo nyang Kuractor. Nyang ukuran 1 kilo. Ukuran 1 kilo untuk geutabu bak media seumai, bak tanoh. Karena nyan Kuractor sistem jih sistemik. Dalam dua kali. Jadi thon phon ngon thon nyoe ka dua goe ubat. Jadi dalam sistem padi, penanaman padi nyoe yaitu tentang dua sa. Jadi dak hasil jih barosa dari sistem padi tapula lagèe biasa dengan sistem lagoe nyoe, pasti na pertambahan padé jih, hasil jih. Nah, hasil jih pasti na pertambahan. Nyan ban. Kemudian, cuma serangan uroe nyoe, Pak. Nyoe ka keuluh teuma, keuluhan, payah teupeugah. Ya. Meunyoe sistem pula padé, ka lheueh rata-rata ka tateupeue deh, nyoe. Cara pula ka lheueh sampaikan, apalagi ureueng nyang tanyoe na pertemuan, itu 16 kilo. Nyan meunyoe tapula padé sistem lagoe. Nyang pertama, urea taboh 6 kilo per rante. Urea, enteuk meunyoe salah neusinggah lé bacut. Nyang kemudian Phonska 5 kilo per rante. Ya. Alheuh nyan SP 26 pertumbuhan padé. Nyang bah angoh padé. Maksud na dalam 42 nyan na angoh kejadian yang sama, thon nyoe lagèe nyang terjadi. Keutika nyan lôn cok bak padé, lôn peukiek sampoe nyang bak, ai hana meurumpok binatang. Nya, nyoe hana meurumpok binatang, Pak. Sampoe lôn uti nyan putra na kendala dalam peureudèe padé nyan, putra na binatang hana meurumpok. Nyan ban jinoe harus enteuk nyoe saboh masukan, Bang. Nya, ma kiban teupeugah, Bang, kan? Tapi nyoe kiban cara nyoe untuk tabasmi dikoe nyoe. Maksud lagèe tabicara lagèe awai taneuk puwoe putra keunoe maksud ulok kuyun. Burung hantu ureueng nyan, nyan pih hana peugah. Habéh meunoe dua. Ha, jadi Inoe nyang leubeh lah nyang berpengalaman. Mungkin lôn sama cit ngon Pak Adi, ngon ureueng nyoe, ngon PPR nyang na inoe, mandum kan. Jadi, na, Bapak, nyoe secara dapat kan, ya, betul, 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 betul. Pengalaman kan. Jadi, umu padé uroe nyoe ibu 30 uroe. 37. 37 uroe. 37, ha. Ha, 37 uroe. Jadi gejala jih kuneng jih kiban, meusti man saboh kulét umong peue meusti. Hana ibu lam saboh umong nyan berarti na meulimong boh peureudèe na. Peureudèe nyan ibu. Kon mandum jih. Ukuran peuet bak, limong bak ibu. Até neulét kiban na beutôi. Maksud jih até neulét maksud kiban. Maté ibu, si maté jih. Jadi watèe beutôi kan, karena nyang maté maksud sampai bak ukeue, kan na nyang maté sampai ukeue jih. Na nyang tu tetap cuma putôh sagai. Nyoe putôh ibu. Jadi putôh, jadi ketika tacôm bak padé nyan cukôp khéng. Cukôp khéng bak padé lôn sampai keunong kali lôn praktek ka. Bak blang droe lôn. Lôn jak sabe lôn semprot ubat nyoe hana. Hana perubahan ka. Dan usaha. Jih hana. Jadi saboh uroe lôn pike lôn na bana ibu di dalam bak. Meulôn peukiek teuk bak. Hana meurumpok teupeu. Ha, hana meurumpok teupeu lam bak padé nyan. Ha, tapi putôh ngon angoh bak padé. Kemungkinan meunoe, Pak, meunyoe takheun meunyoe putôh, berarti kan na nyang kab di dalam, peu kheueh jih sebagai, peu kheueh nyang peunggèrèk batang kan? Peu kheueh nyan, karena kan meunyoe na peunggèrèk batang biasa jih kan na deuh ilèe kupu-kupu ipang lagèe Pak Musliadi peugah bunoe. Nyan kan sebenarnya nyoe hanjeuet tapeugah inoe, jadi harus takalon langsung. Peue penyebab jih, Pak, kan? Hanjeuet tapeugah inoe, karena kan bisa saja penyebab jih kon karena hama ngon penyakit. Bisa saja karena meunyoe, tapi meunyoe watèe droeneuh peugah bunoe, berarti nyan ka hama, karena putôh watèe dapeuet. Ya, ya, ya. Tapi meunyoe nyang na meusti karena padé meusti kuneng, tapi agak-agak merata meunan kuneng jih kan. Bisa saja karena pH jih terlalu rendah. Tanoh jih masam. Karena meunyoe tanoh masam, walaupun neuboh pupuk, makin le neuboh meunyoe pupuk anorganik, pupuk keudè nyan, makin le neuboh ka makin gèt tanaman. Malah makin mirah. Karena pakon, pupuk nyang ureueng droeneuh boh nyan, meunyoe kamoe lôn ureueng Sigli, meunyoe kamoe Sigli baja makin kan. Ya, betul, betul, ya. Meunyoe pupuk makin le neuboh nyan, makin jeuet keu racôn, makin meutamah kuneng padé. Maka jih kan na neutes pH ureueng nyan watèe gohlom nyan. Gohlom. Jadi, enteuk kan mungkin inoe bak BP na tanyong soe PPL bak droeneuh kan. Nyoe ba siat nyan neutes enteuk ukeue, enteuk ukeue tapi nyoe ka hanjeuet lé. Ya, betul. Jadi, neutes jih watèe matang paleng teulat, watèe teungoh olah tanoh. Blang. Lheueh neuboh laju peulom nyoe, nyan nyoe pupuk tabloe. Karena meunyoe tabloe, ai nyoe kon lôn saksikan, kemungkinan na jampu pupuk anorganik dalam watèe peugah. Lam blang hana rayeuk laju nyan, sekitar na berhenti. Program lôn peugöt, lôn kembangkan kegiatan itu jajar legowo. Saatnya dicok ureueng untuk pemahaman kepada masyarakat lôn, mungkin artinya agak susah. Untuk terapkan sistem jajar legowo 21 memang agak berat bagi Bapak peugah bunoe. Petani yang memang kadang-kadang hana tem, karena jih sifat untuk merubah petani nyoe Na bahasa jih nyoe bak kamoe, pengetahuan, keterampilan dan sikap. Nyoe ileumèe mudah tapi keterampilan na, untuk merubah sikap atau karakter itu kadang-kadang susah. Bagi kita ni. Maka kita pelan-pelan pasti ileumèe pengetahuan nyan jeuet geuh dan sikap meunyoe hana terubah 100%, 50% pasti itu penting. Nah, karena dengan terbuktikan saboh-saboh perbandingan-perbandingan yang diterapkan. Layan, geutanyoe meunyoe jinoe lebih fokus kepada katakan kondisi di lapangan, lebih fokus kepada pemakaian daripada bahan-bahan kimia. Pupuk kimia, racun.